Yo what's up? Yo what's up friend? Kembali lagi bareng gua Faitout. Hari ini gua bakal nge-showcase add-on. Yaitu adalah lama. Nunggu lama dulu. Tuh, gua keselnya pas di sini nih lama banget. Nah, ada gold. Rumah siapa kali ini? Dan apa tuh adalah gue pakai mod gini nih. Nama modnya itu kelamaan. Nih nama modnya adalah apa tuh? Mix Sweet. Abis itu gue bakal ini apa tuh? Ada raptor. Orang gak jelas guys. Abis itu gue bakal nge-showcase Wyvern apalah tuh. Gue bakal nge-showcase inilah yang ini baik. Yang seru lah. Masa gak seru. Ini gue ya. Ini armor stand emang kayak gini gue mah. Pokoknya maki-maki dulu. Ini gue pakai nih Mage Sweet add-on. Gue nggak bisa. Fuck. Dah mungkin udah ada sininya kali ya. Kayaknya mungkin gue bakal tidur dulu. Kenapa gue tiba-tiba ada poison nih? Suara apa siapa itu? Siapa itu? Tenovo. Sudah pagi. Cuaca. Wow, oh my god. Ali siapa? Oh, ada raptor. Halo guys. Kok ada raptor? Kok ada raptor? Pasti modnya udah pasang. Nah, ini WhatsApp, man. Sultan. Lagi ya, ini kan carrot on sticknya tuh kok kayak gini dah. Kayak bentuk gitar. Nah mungkin gua butuh block of iron. Anjay, block of. Oh iya, gua baru inget soalnya kan kayak gini ya. Sekarang gua pumpkin. Jangan didengar. Channel aku guys, namanya Atam Legend. Bohong, dia nggak punya channel. Ya ampun, sampai ada skeleton. Wah, ada creeper. Untung aja gua udah. Oh guys, ada Dragon X. Ya emang. Gua kan versi berapa tuh? Lupa jadinya kan. Mungkin gua bakal taruh di sini. Boom shakalaka. Boom. Raptornya. Dah, gua pengen naik. Saya punya bayangan ya. Oh my god, ini kenapa? Oh tidak. Ini kenapa bisa? Kamu yang nembak ya? Siapa itu? Yang nembak? Kenapa bisa? Ranger. Oke guys, saya juga punya. Ini siapa sih yang nembakin? Gak tahu. Setan. Ternyata adalah Armor 10 kok bisa bawa panah. Oke, kita pakai ini. Yang Armor 10. Yang pas itu gua lagi perang sama yang tadi masuk tuh. Kotanya tuh siapa? Ali ya, Ali. Iya, Ali. Nama aku Ali ya, guys. Bohong, nama asli dia Sultan. Perasaan robot gua ada di sini yang pas itu. Nih, Oh iya, gua baru ingat, guys. Nih, gua bilang guys, sekali lagi nih. Dia kenapa terbang ya? Gua bilang sekali lagi. Nih, apaan tuh? Gua bilang ke kalian. Apaan tuh? Guys, armor diamond itu jadi keren, guys. Guys, gua lagi pakai armor diamond. Kok ngilang? Guys, jangan kasih tahu wifi kita. Nggak jelas dah. Ini guys, gak boleh subscribe channel
kalau dia. Tolong guys. Subscribe aja. Udah nggak boleh masuk. Subscribe aja. Subscribe aja. Jangan dengerin dia. Beneran deh. WhatsApp, men. Ya, yang pas ke ini gua bikin ender portal tapi gagal. Asyal. Ini kenapa ada lava? Lavanya kok kayak gitu sih? Kebakar! Tidak! Hampir saja. Kok lava beginian ya? Gue pengen lihat sekarang bucket airnya jadi kayak gimana. Tadi kok ada Gue pakai resource pack ya. Gue buang aja dah. Water. Wanja, jadi jernih bos. Ini kayak ada yang punyanya Trashman ya. Weh. Kok jadi obsidian? rumah saya. Jangan bakar rumah saya. Jadi ini. Tolong. Ya. Aku kebakar. Tolong. Kok dia mempan sih? Oh iya ya, gue baru ingat. Wih, di sana ada jamur. Anti api. Wah! No, it's cute. Aduh. Gue pengen ke jamur yang sana. Loncat. Ini kok Halo. terbang sih? God is done. Ini kok, oh iya. Tolong. Gue pengen ke jamur. Widih, airnya jernih banget guys. Wanjay. Sumpah ini kayak resort backnya Airpan 1140 sama Stressman. Oh iya, jangan lupa nge-subscribe ya guys. Sama jangan lupa subscribe Beacon Cream, Dream Crash sama Zen Manto ya. Gua mohon nge-subscribe dia ya. Oh, mungkin segini aja guys video dari gua ini. Thanks for watching ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye. Jangan lupa like, comment, share.